Un un felis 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 atardi nos kier a extende na cada un di bosan awe tardi un bia mas cu manera nos a priminti nos a bisa seis or si pero lo mester ariba dia di preparacion pa e sabat semper despues trabou ta kore bini ta rush pa asina ey bo por alcansa e ultimo Preparashonnan pa asina nos por drenta den e dushi momentonan di adorashon di e Sabat di Señor. Bo sabi ora ku e solo ya ta bai baha mas soberó, nos ta bai drenta den e minütnan, e sekòndenan i e oranan ku Dios a bendishoná i Dios a santifiká. Apesar ku un hende no kier skucha na e bos di Dios pa drenta den e Sabat, pero e yunan di Dios ta laga tur kos para, e hòmber ku e muhénan di Dios i e famianan di Dios ta laga tur kos para di la manera ku nos por drenta den e dushi momentunan di Sabat. I p'esei awe tardi nos kier a ekstendé un bon bini na kada un di bosan ku a bin huntu ku nos, di la manera ku nos por no solamente studia e parti djawe tardi, pero tambe den kuanti aki un tres kuart di ora nos por drenta den e dushi momentunan di Sabat. Nos lo para e studio un ratu kaminda ku nos lo drenta den e studio di Sabat. Awe tardi, promé ku nos bai kuminsá, ban yama riba nòmber di Señor pa pidi Señor duna nos e komprondementu djawe tardi pa asina ei tur lokual ku nos bai studia por por asiento nos kurason. Laga nos resa. Nos ta bai resa. Amante Hesus, Tata di amor, ku ta biba den alturanan di sielu, Awe tardi un bia mas bo yunan ta bin bo dilanti pa nos gradisí bo pa bo bondat, bo misericordia, bo gracia ku bo ta tin pa nos den e seis dianan di siman i ku awe un bia mas nos ta pará dilanti un dushi momentonan di e dushi sabat ku abo a aportá fo'i prinsipio i asina ku awe nos komo ser humanonan por bini huntu pa nos por selebrá i ku nos por rekonosé ku abo, Hesus, a krea tur kos. Nos ta pidi bo na e momentonan aki bendishoná kada un ku ta mira i skucha i ku e palabranan djawe tardi por hasiendo den kada un di nos kurason tambe. P'esei, mi ta pidi bo na e momentonan aki, laga bo spiritu por yuda nos pa nos por komprendé loke bo ke bisa nos i muy espesial ku bo por yuda mi tambe pa tur lokual ku mi papia, Señor, por ta konforme bo santu divino boluntat. Tur esaki ta loke nos ta pidi tambe ku pordon di tur mi faltanan. Mi ta pidi den e dushi tambe e poderoso nòmber di bo úniko Yu, bo Santu Yu, Cristo Hesus. Amen. Ok, awe tardi nos ta ban na tin e último tema di e seri di e kuater temanan ku ta relashoná ku e asenshon, ok, e subimentu di Hesus na shelu. Anto awe tardi nos ta bai yega na e final di e parti ei, anto e ora ei mas severo, nos aki un tres kuart di ora nos ta para un ratu pa asina nos por yama bon bini na e sabat di Señor. Apesar ku e mundu ta kompletamente agitá, e mundu no ta komprendé e yunan di Dios ku ta skucha bos di Dios, sí, ora ku solo ba lo bini dilanti Dios i rekonosé Dios komo komo e úniko Dios ku a krea tur kos. I ora un hende ta rekonosé Dios ku a krea, esei ta nifiká esei ta e Dios berdadero. Wak, e Dios berdadero ta e Dios ku a krea. Wak, niun dios no por igualá e Dios ku a krea. Pasobra ta e Dios ku a krea ta e Dios berdadero. Ok? Bon, awe tardi nos ta bai mesora e ora i bai wak kiko e ta bai bisa nos di e seri di estudionan di e asension di Hesus, les numero kuater. Ok? Laga nos wak wak e ta bisa nos. Juan dieskuater, unu te ku kuater. No laga boso kurason bira intrankil. Kere den Dios, kere tambe den mi. Den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. Si no tabata asina, lo mi a bisa boso, pasobra mi ta bai. pa prepará un lugá pa boso. Ora mi bai i prepará un lugá pa boso, lo mi bin atrobe i risibí boso serka mi, pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. I boso sa unda mi ta bai i e kaminda boso sa. Amen. Wak, Hesus, apesar ku Hesus a subi den un asenshon, ok, i a bai shelu, Beibel ta bisa nos ku e ta duna un promesa na su yunan. Wak, e promesa aki di no laga boso kurason bira intrankil ta solamente pa e hendenan ku a apseptá Hesus komo nan úniko Salbador personal. Pasobra e hendenan ku no a apseptá Hesus komo nan úniko Salbador personal, e teksto aki ta kambia i e ta bisa, Laga boso kurason bira intrankil. Ok, ke men e ta kambia e teksto pasobra awor aki hendenan ku no a apseptá Hesus, wak, mi ke bisa bo pa bo komprondé ku nan kurason mester bira intrankil. Nan mester kuminsá buska manera pa buska Dios. Pasobra nos ta mirando ku e oranan final di historia den mundu ta yegando. Anto p'esei, ora ku Beibel ta bisa nos den San Juan dieskuater un te kuater, no laga bo san kurason bira intrankil, e ta netamente pa hòmber i muhernan ku a apseptá Hesus komo nan úniko Salbador personal. Wak, awe, awe bo ta tur hende ta bisa ku oki. No ta kana den mal kaminda, no laga bo san kurason bira intrankil. E ta konta pa bo. E ta konta pa e yu di Dios, e hòmber ku e muhé di Dios. Anto dikon mi ta bisa ku e ta konta pa e hòmber ku e muhé di Dios? Pasobra wak e ta bisa aki. Kere den Dios, si, sigui ta muhé sio. Kere den Dios i kere tambe den mi. Awe ta bisa nan, dikon nan kurason mester bira intrankil? Awe ta bisa nan dikon. Den kas di mi tata tin hopi lugá di biba. Si no tabata asina, lo mi no a bisa boso. Kamente un di e rasonnan pakiko Hesus ta bisa su siguidónan pa nan no ta pa nan kurason no ta intrankil, pasobra el a bai prepará un lugá pa nan. Wak hendenan ku no a apseptá Hesus, Hesus no ta bai bisa nan ku el a bai prepará un lugá pa nan, pasobra nan mester apseptá Hesus promé. Anto e ora ta bisa, e ta sigui bisa, pasobra mi ta bai pa prepará un lugá pa boso. Anto awor e ta pone e nifikashon berdadero di San Juan dieskuater versíkulo un te kuater. Ke ku ta bisa? I ora mi bai i prepará un lugá pa boso. Ora mi bai i mi kaba di prepará e lugá, ke mi ta hasi? Mi lo bin atrobe. Beibel ta bisa nos ku Hesus ta bin bèk bin buska su yunan. Ta p'esei e ta bisa su yunan pa nan kurason no bira intrankil. Ta p'esei bo tin ku komprondé ku e teksto aki no ta pa tur hende. P'esei bo tin ku komprondé ku e teksto aki ta netamente pa e hòmber i e muhernan ku a apseptá Hesus komo nan úniko Salbador personal. Awor ta mira e bunita di e versíkulo aki. Ke ta bisa e ora ei? I risibí boso serka mi, pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. Oke, mi ke pa bo komprondé ku ora ku Hesus lanta e mortonan den Kristu, E ta bai resto, e ta bai transformá esnan ku ta na bida, 144.000 nan, e ta transformá nan, pasobra dikon? Pasobra nan ta pasa di bida pa bida, anto Beibel ta bisa asina aki, ku e mortonan i e 144.000 nan lo topa Hesus den nubianan, anto Hesus e ora ei lo subi ku nan den kiko? Den e di dos Asenshon. E baimentu di shelu. Meskos ku Hesus, despues di e kuarenta dianan ku Hesus a kana ku su disipelnan i el a bai Betania i despues el a bendishoná, el a hisa su man bendishoná nan i el a subi na shelu den e asenshon pa bai shelu. Ora ku Hesus bin bèk bin buska su yunan, e ta bolbe ripití e asenshon. E ta bolbe bai shelu, pero e ora e no ta bai su so, pero e ora ta bai ku tur su yunan. Importante, no? Anto mi pregunta ta, m'a bisa bo hopi bia no gaña bo mes. No gaña bo mes. Si bo no acepta Hesus, bo no por subi cu Hesus den e ascension pa cielo. Y loke mi ke bisa bo awe tardi ta cu e tren pa cielo ta bay sali. Bo mester un pasaporte. Enton mi pregunta ta, ba cumpra e pasaporte pa bay cielo? Wak, e pasaporte ta e bautismo. Anto no esun na chikí, mi ta bolbe ripití, i e no esun na grandi, esun na grandi ku no ta esun di arepentimentu, pero e ta e boutismo ku bo tin ku arepentí for di tur piká. Ke men di e persona mester bira di akuerdo ku tur e lei. Senta horta, e tin ku mata tampoko, e tin ku forniká tampoko, e mester kuminsá warda sabat, e wak tur dies mandamentu mester konforme e persona, e mester ke hasi nan, anto bai be awa. Esei ta un boutismo di arepentimentu. Wak, si tin personanan ku ta bezi ta wak oki bo ta komprondé, ruman bisa mi bo no ta komprondé. Pasobra wak si bo ta komprondé koki, lo bo no bai komprondé nada mas. Anto bo tin un problema. E di dos, wak ruman, bo ke pa nos yuda bo bira yu di Dios? Ruman, wak, yama mi. Bisa riba bo wal, siete mi ke bira yu di Dios. Ruman, no tarda. Ruman, ora bo mira ke spiritu di mi ta keda urgi, urgi, bo sa dikon? Tin un kos na kaminda. Na awe tardi mi ta bisa bo un kos, ku e enemigu e ta tapa nos tur su wowo i orea pa nos no skucha i nos no mira. Wak, awor ki tur hende ta tras di ken ta bai sinta, ta dòmer, ta yu dòmer sa bai pasa, wak, un hasi papiamentu, ken ta bisa, wak ki finansa, ato nan ta bisa, wak, kita nos mente for di e realidat. Ruman, e realidat ta, skucha mi bon, tin un kos na kaminda ku nos mester prepará. Solamente e yunan di Dios ta bai pasa den loke ta bai pasa. Anto Bijbel ta bisa nos ku mi ta bai pa prepará un lugá i ora mi bini bèk, ke ta bisa e ora Castillo? I boso sa unda mi ta bai. Sí. I e kaminda boso sa. Aha. Oke, ke men di pa awe tardi e versíkulo aki ta netamente pa e yunan di Dios. Awor, promé ku nos bai shelu, promé ku ku nos eksperensiá e di dos asenshon, e subida pa shelu, kiko ta pasa den bida di e personanan ku a apseptá Hesus? Kiko ta pasa ku e persona ku a disidí ku e ta bai apseptá Hesus? Wak, awe tardi mi ta bai konta bo i bisa bo si ta mi eksperensia. Kiko ta bai pasa ku e persona ei? Ban wak ki Beibel ta bisa pa bo komprondé. Ki kambio ta sosodé den bida di esnan ku aseptá Hesus i ta prepará pa bai shelu? Wak, mi ke bisa bo ku bo no bai shelu pa loko. Wak, bo por lanta bisa mi ta bai shelu. Paso, wak, mi ta supermarket ku ta bai. Wak, mi por lanta bisa mi ta bai shelu, mi ta bai laman. Wak, mi por lanta bisa mi ta bai shelu, mi ta bai iglesia. Wak, mi por lanta bisa mi ta bai shelu, ma mi ta bai punda ni otro banda. Wak, mi ke bisa awe tardi pa bai shelu, e ta exigi un preparashon. Preparashon mester. Awor, kiko ta e preparashon pa bai shelu? Ku ora hende apseptá, skucha bon awor, e no por keda meskó. Wak, e Spiritu Santu mester hasi kambio den e hende. Ban wak kiko Beibel ta bisa nos. Ban wak kon Beibel ta bis'é. Den e buki di Dos Korintionan 5, 17, ke ta bisa? P'esei, si un hende ta den Kristu, ta un kriatura nobo e ta. Beibel ta bisa nos Ku ora e hende apseptá Hesus, wak e ta bira un hende diferente, wak e ta bira un hende kambiá, wak e ta un kriatura nobo. Kiko ta bisa e ora ei? E kosnan bieu a pasa E kosnan bieu a pasa bai. No por ta asina ei ku e hende apseptá Kristu, e ta keda den kosnan bieu. E ta keda hasi mesun kosnan. Wak, nan a bisa bo e promé kosnan ku bo ta pèrdè ta bo bo amigunan. Bo amiganan. Pasobra wak nan no tin, nan no tin niun, niun goso mas den bo. Anto esei ta loke bo tin ku komprondé, ku Dios ta bini na bo amigunan nobo i Dios ta duna bo amiganan nobo. Ku ta kiko? Ku ta hasi meskos ku bo. Wak, nan por bisa bo, bo ta bini a kambio den loke bo ta bisti. Dikon? Pasobra ora hende bira yu di Dios, wak hende apseptá Hesus, wak hende su bistuario ta kambia. Dikon? Pasobra wak ora bo tabata kriatura, bo tabata eksponé bo mes. Wak bo no tin kunes pasobra bo a pèrdè bèrgwensa. Pero awor bo tin bèrgwensa i bo ta trata di kambia bo manera di bisti. No se nombernan tambe. Ma ami fe den mundu mi tabata bisti, gusta bisti. Anto awor mi ta hacié mas. Bo sa dikon? Pasobra mi ta un representante di Dios. Anto kiko mas? Kemente ta bisa nos, p'esei si un hende ta den Cristo, ta un kiko? Un criatura nobo. Awor e ta bisa nos kiko mas? Ata tur kos a No, bira. e kosnan bieu a pasa kaba. Kosnan bieu a pasa kaba, ata tur kos a bira nobo. Tur kos a bira nobo. Wak, un di e promé kosnan ku Dios ta hasi na bo fabor ta ku e ta kohe tur bo pikánan, e ta tira nan unda? Den fondo di laman. Anto e kos dushi ta ku hende ta kòrda riba nan, pero Dios ku ta bo, ku, ku, ku awor ta, ta, ta bo Tata, ku awor bo ta su yu, E ta bisa, Mi no ta kòrda mes riba nan. Wak, tur fornikashon a keda den fondo di laman. Wak, tur ladronisia a keda den fondo di laman. Wak, tur gañamentu a keda den fondo di laman. Wak, tur adorashon falsu a keda den fondo di laman. Wak, tur komementu di porko a keda den fondo di laman. Tur adorashon djalomingu ta keda den fondo di laman. Wak, tur kos ku ta malu ta keda den fondo di laman. Wak, tur, wak, mi ke bo komprondé. Bo ta bira un kriatura nobo i bo tin un siñansa nobo. Bo ta bira un hende diferente. Hermano, wak, awe tardi mi ta bisa bo algo. Mi ke bo komprondé, mi ruman, ku ora mi bisa bo ku Dios ta kambia hende, berdaderamente Dios ta kambia hende. Mi no, mi ke bisa bo, e ta, e ta mi eksperensia. Mi ruman, m'a eksperensiá kambio den mi bida. Wak, no kambio ku mi mes ta hasi, pero kambio ku Dios ta hasi den mi bida, ku mi mes ta keda strañá. Mi ruman, bo sa ki dia awe ta? Pa kristiannan awe ta dia di preparashon, pero bo sa ku awe pa e mundu ta dia di prepará, prepará pa paranda. Bon, bo imaginá bo un hende manera ami ku tabata stima loke ta yama paranda, awe riba djabièrnè atardi ta sinta duna lès di Beibel? Ruman, ken hasi kos ei? Ruman, bisa mi, ta ken hasié? Ruman, bo por maginá bo ku e kos e no ta ni rel ni trel mi? Wak, tin ora mi mi ta puntra mi mes, ta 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 wak, ta Dios. Wak, ruman, mi ke bo mi ke bo komprondé ku mi tabata bailadó di djaluna pa djaluna. Mi tabata baila perfecte son. Wak ta pa bo komprondé kiko ta pasa den bida di hende. Mi ruman, nan mi bisa bo un kos, awor aki mi no sa mes ken ta toka den perfekte son, mi no konosé koi mes, mi no sa ku nan ta eksistí. Dikon? Wak, ruman, un ta kos ku ama hasi, pero ta un kos ku Dios ta hasi. Wak, Dios ta hasi kambio den bida di hende. Ku bo mes no ta komprondé. Bo mes ta bisa bon ta ta Wak tin ora nan bisa bon ku bo ta puntra bo mes bon ta kias bo mira. Pasobra wak bo ta mira tur hende ta ruman wak den tempu di karnaval no ora mi sali trabou na otro banda no ku mi ta keda kore mira nan ta trae plak plak mira ki hende nan ta sali trabou for trempan ta bati tras di las ruman ta kos ku mi ta stima. Hopi añ. Mi ta pasa mira koy normal mi ta ki bo mi ta bisa ki smak inda wak ruman Bijbel ta bisa p'esei si un hende ta den Cristo. Ruman ta un kriatura nobo. Ruman wak bo no por keda meskó. Ruman mester tin kambio. Wak e kos ei no, mi no ta bai diskutié ku hende mes. Ku hende kana bòlta ku e diabel. Ruman mi kamba niun ku e diabel, suma si tur. Un kos mi sa si, ku Dios ora e kambia hende, e mes laga tur kos. E ta laga karnaval si bo bis'é na karnaval ku e diabel. Pasobra ora bo bis'é na karnaval ku e diabel pa e bai, pa bo spant'é e ta bai anochi. E ta wak na televishon. Pasobra e mes ta konvensí pa medio di Spiritu Santu pa e laga kos sin sin pastor bis'é fors'é ku konai. Ma e kos mester bira outomátiko den hende. P'esei yo ta bisa, p'esei si un hende ta den Kristu, ta un kriatura nobo e ta. E ta un kriatura nobo. Ruman, wak, mi ta bebe di meinta te pa tardi, pa nochi. Ruman, wak, hopi mi ta bebe, hende ta bebe, mi ta bisa, dikon, pakiko hende ta hasi su kurpa? Dikon hende ta hasi asina ku su kurpa? Wak, dikon mi a bira asina? Pasobra un kriatura nobo. Ruman, mi ta bai bebe ni skondí. Ruman, bo ta komprendé kiko Dios ta hasi? Ruman, wak, mi ta un ehèmpel. Wak, kòrda bo, mi ta bisa mi sa bo ku ku mi a bira santu, ku, pero mi ta bisa bo kon Dios ta kambia hende, ruman. I hasi hende un kriatura nobo. Wak, un hende otro. Anto mi ta puntra mi mes, Tin ora ta como asi lage koy? Como asi estoy papela malo? Como asi estoy bebe? Pasobra dikon? E spiritu ku ta den hende, no, e ta kambia e hende. Parece imposible hende keda meskos. Resa tèst atrobe dos Korintianan sinku diesshete. Tene ke ta bisa aki. P'esei, si un hende ta den Kristu, ta un kriatura nobo e ta. E kosnan bieu a pasa kaba. Ata, tur kos a bira nobo. Tur kos a bira nobo. Bo bisti a bira nobo, bo ta bisti otro awor. Bo kanal ta bira otro, bo komementu ta bira otro, bo amigonan ta bira otro, asta bo iglesia ta kaba bira otro. A Bo pastor ta bira otro. A Tur kos ta kambia bira nobo. Mi ruman, awe tardi mi ke puntra bo. Ruman, bo ke pa Dios hasi e desaroyo ei den bo? Wak, ta un pregunta ku mi ta ku hasi nau. Bo sa dikon, ruman? Ruman, si aprobashon sera, anto bo no kambia, ruman, wak, bo tin problema. Kiko mas importante, ruman? Esnan ku bai shelu ta un eksperensia nobo. Wak, e ta bisa bo ku esnan ku ta bai shelu no, ku ta prepará bai shelu, e kristiannan ku a bira kiko? Un kriatura nobo, no? Nan lo bai tin un eksperensia nobo. Wak, kiko e eksperensia ei ta? Ban wak e ta bisa, un Tesalonisensenan sinku, 23. Awor ku e Dios di pas mes santifiká boso kompletamente i ku boso spiritu i alma i kurpa sea preservá kompletu, sin kulpa na e binida di nos Señor Hesukristu. Wak, no solamente bo parti spiritual, pero asta bo ta haña un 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 desaroyo positivo den bo parti kiko? Bo parti físika, bo kurpa. P'esei ta bisa ku awor ku e Dios di pas mes santifiká boso. Wak, bo ta wòrdu santifiká, no solamente pa ku bo karakter, ku e parti spiritual, pero bo ta wòrdu santifiká tambe ku bo parti físika. Dikon? Pasobra e kosnan ku ta kuminsá kome otro. E dieta ku bo ta bai kambia. P'esei ta bisa, e ta e ta preservá bo kompleto sin kulpa. Bo a mira? Pasobra ora bo kuminsá ku e desaroyo aki spiritual, bo ta sin kulpa. Ora bo kuminsá ku e desaroyo físika dor di kome, bo ta haña un miñó salú. Wak, bo ta bira hende e ta mas miñó awor. Wak, awor hende e no ta haña hopi dolor di kabes mas. Wak, awor su suku ta bira mas miñó. Wak, dikon? Pasobra loke ta kome. No, mi ke, mi ke pa bo komprondé ku ora un hende bira kriatura nobo, henter su dieta ta kambia. Pasobra ora ku e no tabata kriatura, ke tabata yu, e tabata kome tur kos. Pasobra, wak, tur hende ta kere ku tur kos ta di kome. Pero ora bo bira e yu di Dios, bo ta sigur ku bo no por kome tur kos mas. I ora bo sa ku bo no por kome tur kos mas, bo ta kuminsá un bon físika, bo ta kuminsá un bon salú. P'esei e tèst ta bisa desea atrobe. Awor ku e Dios di pas mes santifiká boso. Santifiká boso kon? Kompletamente. Kompletamente, tantu spiritual i físikamente. Kon ta bis'é? I ku boso spiritu, spiritu i alma i kurpa sea preservá kompleto. Na mira, tur pareu, bo spiritualidat, bo físika, a i bo alma ta wòrdu preservá kompleto te na unda? Sin kulpa na. Sin kulpa! Dikon? Pasobra si bo sigui kome tur kos, bo ta wòrdu kulpá dilanti di Dios. Awor, dikon? Ora bo bira yu di Dios i e kuminsá yuda bo den bo parti spiritual i bo parti físika i awor bo tin un bon salú, bo ta pará sin kulpa na unda? Na e binida Na e binida di ken? Di nos Señor Jesucristo. Gloria a Dios. Amen amen. Mi hermano, mi ke bisa bo algo. Ora un hende bira yu di Dios, su apetito, su, su loke ta come, su apetit, su apetit ta cambia. Su apetit no, no loke ta come, su, su. E di kon pero e ke me awor aki. Su manera di kome ta kambia. Wak e no por kome meskos ke tabata kome ora e tabata yu. E tabata kriatura. Pero awor ke el a bira yu, wak e ta kome diferente, e tin un mihó salú. Ruman, bo sa kuantu persona ku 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 bai studia kuné ku tabata malu, despues ku nan siña kome bon, nan siña nan laga alkohòl, nan laga sigaria, nan, ruman wak, bo sa kuantu kos bo ta skapa ora bo bira yu di Dios, bo laga alkohòl ku sigaria? Ruman, bo sa kuantu daño alkohòl i sigaret ta hasi na e hòmber ku e muher di Dios? Ta p'esei ora ku e hende bira yu di Dios, wak e hende mester tin kambio. Mester. E no por keda meskos. P'esei ayer mi a bisa bo ku e boutismo ta e pasaporte pa shelu. Pero mi a bisa bo tambe ku tin algun ku hasi e boutismo, pero ku kiko? Ku e pasaporte a kaduká. Dikon? Santiago 2 dies ta bisa nos ku esun ku a kibra ku un, a kibra ku tur. Ke men di ku un hende por warda sabi, pero si e ta tira para e banda, wak e ta wòrdu pisá i e tambe ta wòrdu haña fayo. Ta pa bo komprondé un ta kuenta e sabat so. E fornikashon tambe mester keda kuné, e hòrtamentu mester keda kuné, e matamentu mester keda kuné. E rei ta mester keda kuné. Wak, mester keda ku tur e kosnan i pidi Dios yuda bo pa bo sali promé ku ta lat. Mi ruman, wak, nan a bisa bo un kos. E pueblo di Dios, e pueblo di Dios, e ta un pueblo invisibel. Apesar ku Dios tin un pueblo. Awor ta alimento. Awor nan a kòrda alimento. Awor a pasa bai masha ora. Sí, wak. Dios tin un pueblo ku tin tur e bèrdat. Pero no ta tur ku ta miembro di e pueblo ei ta di bèrdat. Anto p'esei mi ta bisa bo ku masha grandi awor aki. E ta bini komo si fuera nos ta den un wega di bala, pero spiritual. Anto e wega ta impatá. Pasobra e mesun chèns ku esnan ku tin e bèrdat tin, e mesun chèns esnan ku tin pafó tin. Dikon? Pasobra bo ta un hende pa e afónan, e ta fiel fiel den tur kos, solamente den sabat so. Anto un hende ku ta aki den, e ta fiel fiel den tur kos, e ta e saba pero den fornikashon. Ke e ta e wega ta impatá. Awor wak nos ta bai wak, ta kual ta bai arepentí. Si esun for ta bira pa e saba i esaki ta bandoná e fornikashon pa asina e forma e pueblo di Dios. P'esei hopi bia mi ta splika bo ku e pueblo di Dios e ta invisibel. P'esei, tur iglesia tin yunan di Dios ku tin ku aseptá e bèrdatnan aki pa nan bira e pueblo remanente. Dikon? Pasobra e pueblo ku tin en bèrdat awor aki, e no ta e remanente, e ta e pueblo militante, no te ta bai triunfá. Tin den nan ta bai triunfá huntu ku katóliko, ku pentekostalnan, ku ku metodistanan, ku testigo di Jehovánan, ku ku tur ku ta bai apseptá e mensahe aki di salbashon i bira e pueblo invisibel ku lo bai triunfá. Mira awor ki e wega ta empatá. Ma nan a bisa bon kos pa bo sa tambe. E for nan tin nan fiel fiel. Ora aki den tin hende ta hunga ku nan salbashon, a e for nan tin hende nan ta fiel fiel. Ta e sabat nan no haña òf e ta bon splika bon pa nan òf e spiritu di Dios no konfes'é nan di huisio piká. Pero ora e spiritu di Dios konfes'é nan ku nan drenta, wak e bomba kasa nan ta keda sintá. I p'esei nos mester komprondé koki bon i stòp i kidou i wak pa nos kon konsagrá nos bida aki den. Kiko mas importante? Ki aktitut esnan ku ta bai shelu lo tin dilanti e pruebanan? Wak, Tin un kos ku nos ta hasi masha masha malu mes ora un hende bira yu di Dios. Ora ku a bautisá, bo ta kuminsá gañ'é. Ey, mira aki, bo bautisá no, bo bo ta soltero, bo bo ta bin a kasá. Ey, wak wak, bo bo ta bautisá, bo ta bin a trabou. Ey, wak, bo bautisá no, wak, bo ta bin a kas. Wak, bo, nan ta gaña nan ginko. Mi hermano, nan bisa bo un kos pa bo sa. Ora bo apseptá Hesus, pa eso un bandera kontra e enemigu. Anto e ora ei ta bai bin pruebanan. Pero e ta pone nos ki aktitut esnan ku ta bai shelu tin dilanti e pruebanan. Wak ki aktitut nos tin. Wak kiko ta e kon kon mi ta reakshoná riba e kosnan ku ta bai bin, e flechanan ku ta bai wòrdu tira. E enemigu ta tira flecha. E enemigu ta bai tira flecha riba bo. Pero kon ki aktitut ku bo tin? Wak kon bo ta bai atendé ku e kosnan ku ta bai bini? Wak ora bo mira ki, ora bo bautisa bo mira ki bo ta soltero, bo ta bin kasá. Ora bo drenta bo mira no ta yen yen di muhé tin ku bo tin chèns ainda no kasá. Awor bo tin ku keda den iglesia sin kasá. Ki actitud bo debe awanta? Yen gai mundo for bo tras, bo sa ki bo ta mira ki ruman, bo ta comprende? Bo kita wego kita? Wak ora ku ke bai cielo no ruman, wak e no ta bai bira un kos fácil fácil no. Apesar ku Dios ta daba forsa pa bo para pero ta bai bin flechanan. Ora nan ta gaña bo ki bo bo sa ki bo ten trabou net e ora ki ta ofrece bo pensaba e ora tambe no ta yuda bo ata bo mama tambe ta saka bo kas bo bo ta yama bo so wak ki actitud bo tin pa ku e pruebanan ei e bira ki ora bo bolsa no bo bini den iglesia bira ki yen yen di hende masha santu mes bira ki ta poko hende masha masha bon mes ta mira ki ora bo drenta ei den. Bo yama ku poko hende ku ta hasi redu, poko hende ku ta papia riba hende. Mira ki bo ta bisa ta asina aki, bo sa bisa mi ki ta hende. Mira wak ki aktitut bo tin e ora ei ku bo a bandona mundu, bo a bin aki den baña ku poko hende mes ko. Importante ruman, bo mester sa ki aktitut. Wak ki Beibel ta bisa. 1 Pedro 4, 12 ku 13. 1 Pedro 4, versíkulo 12, 13, ke ta bisa? Stimánan, no sea sorprendí. Anto wak, pasobra ta dushi e tèst aki. Wak kon Hesus ta yama e santunan. Ke ta bisa? Stimánan. Bu stimánan. Anto ke ta bisa nan? No sea sorprendí pa motibu di e kandela di prueba ku tin meimei di boso. Bo tende? Bo tende ke tin meimei bosan? Kandela di prueba. Ora bo kaba ke esaki bo perde bo bo tita bo despues bo ata kasa tambe ke bai laga bo mira ki bo fren ke tende pasobra bo ta kristian. Ruman, Beibel di no so no no sea sorprendí. Ta p'esei wak no pensa kidou ki nos ta bisa nan unda ta bira kristian. Wak bis'é tene ke wak anto karga huntu ku nan, resa huntu ku nan, ban wak ke ta sigui bisa. Ku ta bini riba boso pa boso wòrdu probá. A mira, ku ta bini riba boso pa boso wòrdu probá. Wak bèrdat ku bo ta stima Hesus. Ku ora bo yega den iglesia, bo haña bo ku yen ta sigui papia, yen ta sigui redu, e ora bo ta, Dios mester libra, ma kere ki sali ku libra bai. No! E ta bisa asina aki, pa proba bo ku ta di bèrdat bo ta un yu di bèrdat. Kiko mas? Komo si fuera, komo si fuera algu straño ta pasa ku bo. Bo ta mira komo si fuera algu straño ta pasa ku bo. Wak, mi a pèrdè trabou. Wak, awor mi outo ta mi a daña. Wak, mi tin fèrtai. Wak, mi mi yunan ta ten. Asta mi yu a kai den droga tambe. Asta mi mama a muri. Asta awor, ruman, mira aki. Ki aktitut bo tin? Ke ta bisa? Ma segun e midí ku boso ta kompartí e sufrimentunan di Mira, segun e midí ku bo ta kompartí e sufrimentunan di Kristu. Wak, no ta Kristu bo a apseptá, awor bo ta sufri e sufrimentunan di Kristu. Kiko mas? Sigui rekonsihá. Sigui rekonsihá. Sigui rekonsihá. Kiko mas? Pa tambe na e revelashon di su gloria. E revelashon di su gloria. Ora ta bin bèk. Boso por rekonsihá ku gran alegria. Bo ta kontentu ora Hesus bin. Rumannan wak, mi no sa ku awe tardi ku ken mi ta papia. Mi ta papiando ku hende ta pasa den un prueba. Ruman, awe tardi mi ta bisa bo un kos. Rekosihá. Rekosihá. No bandona e fe aki. Wak, no laga hende stroba bo, ruman. Wak, tin ora ruman ta stroba ruman. Tin ora primu ta stroba primu. Tin ora, ruman, wak, rekosihá. Sigui pa tambe na su revelashon di su gloria. Ora e bin bek. Boso por regosihá ku gran alegria. Boso por regosihá. Mi ruman, un bek bo ta regosihá. Wak, un tiki pasenshi mas. Wak, no preokupá, mi ruman. Wak, e prueba ta duru. Wak, mira ki kasá a bai laga bo pa keda bo so ku bo yunan ta lucha. Muchanan ta tende den misa. Nan a kita awa. Ata tambe bo ta mai per. Mi ruman, ruman, mira e kandela di prueba. Ruman, bo sa. Ku e pruebanan ta madurá bo komo kristian. Bo sa bo ta hember den kayo. Anto bo sa ruman, m'a boutisá den e fecha na aña 86. Kende tin mas o menos 34 aña, si, boutisá. Ku hopi ups and downs. Pero ruman mi ke bisa bo ku e ultimo binti añanan, ultimo binti añanan, ruman mi ta bisa bo algu pa mi kurashá bo, a tene na Hesus. Mi ta kinan te awe. Ruman Dios ta bendishoná mi grandemente. Bo sa dikon ruman? Ruman, mi a perse, ruman, awe ta tin, ruman mi ta kasi hoga. Den hopi situashonnan, wak un hende ku sa ken mi ta por komprondé ke mi ta bisa. No ta wega e enemigu tambe ta hasi. Pero ruman tin ora, skucha mi bon esaki tambe, tin ora nos no ta pasa den pruebanan no. Tin ora nos ta pasa den den resultadonan di nos mes pikanan. Nos a bisa ta prueba, wak e kos ta prueba. Wak ora bo bai den piká, e kosnan ku ta bini pa bo ta loke bo a planta bo ta kosechá. Anto esei ta importante bo komprondé. Bo ta konsekuensia, bo ta e konsekuensia di e kosnan ku bo mes a planta. Anto esei no si ta duru, pasobra esei ta tentashon, esei no ta prueba. Anto p'esei bo tin ku komprondé ku bo tin ku ekskluí e prueba for di e tentashon. Tin kos, e mayoria kos ku ta bini riba nos ta pa nos mes falta. Anto e tardi Señor ta bisa nos, nos lo bai pasa den pruebanan, pero e ta bisa nos rekonsihá. Anto awe tardi ami ta bisa bo perseverá. Ruman, si mi no a perseverá, awe lo mi ta morto. No mi a kaba na nada, ruman. E enemigo no a mata mi. So, e direkshon ku mi tabata bai ei ta un direkshon hopi na malu. Lo mi a kaba na malu. Pero mi ta gradisí Dios ku mi a perseverá, tene tòg. Rumannan, prueba djaden, prueba djafó. Aden tambe ruman tin ora no, diabel ta usa e mesun ruman kontra bo. Pero danki na Hesus. Pakiko ruman? Pa nos tin un kiko? Pa nos tin un relacion cu Hesus. Dawid ta mi ta gradeci Señor masha masha tanto mes pa e relacion cu mi ta tin cune. Kiko mas? Cua ta e alimento indispensabel di cada dia pa esnan cu ta bai cielu? Wak e hendenan ku ta bira yu di Dios i prepará pa bai shelu den e kiko? Den e di dos asenshon. Nos ta bai subi ku Hesus. Nan tin un alimento, un alimento spiritual indispensabel di kada dia. Wak, un be aki nos ta bai hasié aki na kas. Un be aki rumannan ta bai bin akinan. Wak kiko ta. Deuteronomio diesshete, diesnuebe. Ke ta bisa? I e mester tin esaki huntu kuné, i mester les'é tur e dianan di su bida. Bo sa ke ta? Pa e siña. Wara un ratu. Bo sa ke ta? Esaki ta kuminda di kristian. Esaki ta su kuminda. Wak, meskos ku bo ta kome kuminda bon pa bo keda bon di salú físikamente, pa spiritualmente pa bo keda bon di salú, pasobra tin kristian no ta bon di salú, pa bo keda bon di salú, ke ta bisa? Pa bo tene tur dianan. Huntu kuné i mester les'é tur e dianan di su bida. Pa e siña teme Señor su Dios. Amen. Dor di percura di cumpli cu tur e palabranan di e ley y di e statutonan aki. Gloria a Dios. Amen amen. Mi hermano wak ora un hende ta prepara bai shelu, ora e bira cristian e prome cos e ta comprende cu e mester tene na Dios su palabra. Anto wak, wak pa bo ta convenci bo mes di e palabra. Ruman, un hende bel bisa mi pa mi por splik'é ku Mingel ta Dios. Dor di studia hopi tempu ku mi sa ku ora bisa Mingel su angel a bringa kontra e dragon, mi sa ku Mingel, Miguel ta e ta Hesus. Maña mi ta bai studi'é. Mas profundo. I den e studiamentu mi ta bel, a bel un ruman di hopi eksperensia tambe, Eddie Casimiri. Mi ta tin un buki les, ma pudi ser pa Eddie bo ser di kampion. Wak, Mingel ta Hesus. Anto, pasei, wak, nos mester studia e palabra di Dios. Pasobra dikon? Pasobra e ayera bo a mira ku tin un intruso I e intruso ei, e ta trata di kambia palabra di Dios. Anto ayer bo a mira ku tin mas tantu hende gañá ku palabra di Dios ku tin hende ta muri ku coronavirus. Wak, ayer bo a mira ku tin mas tantu hende gañá ku palabra di Dios ku tin hende ta muri ku aids. Wak, tin mas tantu hende ku ta gañá Ku palabra di Dios ku hende ku tin suku. Wak tin mas tantu hende gañá i ayer bo a mira ku Marko, Mateo, Levi Mateo, Marko, Dòkter Lukas, tur tres ora ku nan mester a skibi den Revelashon, ora ku Hesus a duna nan, ke Hesus a bisa nan? E promé señal Di su binida ta kiko? Engaño. Mi hermano, wak, no pensa estudia pero nos no wòrdu engañá. No, pues unda mi ta pensa ku tin mas tantu ruman ta studia. Nan mira un angua ta pasa nan, nan ta bèt, nan ta pasa e chep. Mi nan tume, tume, nan chep. Ke ki den? Bo pa adora chep? Nos studia e bukinan i bo mester sa ku e kos ta kaba den adorashon. Wak, si nan ku wak bo ta kontrola, wak e enemigo sa no bo ta kaba ruman. Un tin mester chep a kontrola bo. Un tin mester un chep pa bo keda sin kumpra. Ora ke lei pasa bo no por kumpra ni bende. Bo sa koe? Kemende e enemigu e ta infiltrá e venenonan aki Den iglesia, wak pe rumannan kuminsá, Chep ta bibi, nan ta pasa kiko, no ta bon. Pasobra dikon? Pa falta di estudio. Falta di estudio. P'esei un bes ku nos a kuminsá un grupo di sèl akinan, tur djabièrnè awor di nobo. Dikon? Pasobra nos ta nos ta tene distansia si. Si bo ta estudia ku distansia, i awor nos ta trese parti di sèl. Pa e rumannan mester kuminsá komprondé ku nos mester prepará pa nos keda na sèlnan. Pasobra nos no ta bai shelu di iglesia pa shelu, nos ta bai shelu di kas pa iglesia pa shelu. Anto p'esei ta importante ku e palabra di Dios ta bira kiko? E kuminda diario di e kristian. Kiko mas importante? Esnan ku ta bai shelu lo establesé komunion ku Dios. Kon? Wak, tin un kos ku e kristian mester komprondé ora ku hende ta kla pa bai shelu, ora ku e bira kristian. Anto tin un aspekto ku e hende mester komprondé ku esaki ta bira e aspekto di tin un komunikashon ku shelu. Kiko e ta? Ban wak pa nos komprondé. Ban wak ke ta bisa nos. 1 Pedro 4 versíkulo 7. Fin di tur kos ta serka. Fin di tur kos ta serka. P'esei, sea ku sano huisio i sobrio ku e propósito di por hasi orashon. Wak orashon ta e yabi pa habri magasinanan di shelu. E orashon ta e manera ku nos por komuniká ku Dios. Wak na prinsipio Adam ku Eva por a komuniká ku Dios dirèkt. Pero ora ku piká bin, nos hay un diskrepansia, nos hay un buraku entre kiko? Entre nos ku Dios, pero e manera ku nos por komuniká ku Dios ta pa medio di orashon. Tin orashon públiko, kaminda nan ta hasi orashon pa públiko. Tin orashonnan privá, kaminda nan ta hasi orashonnan privá. I e orashon poderoso ku e kristian mester hasi ku e enemigu no ta skucha, ta e orashon mental. Mi rumannan, mi ke bisa bo algu awe tardi, ku ora bo ta resa anto bo ta papia duru, e enemigu ta skucha. Si bo ta rezando, am, Señor, laga mi yega trabou awor aki. Mi doño di trabou por, e diabel ta rip ora bo yega doño di trabou. E ta bai sheke. E ta buta ku ora bo bin, bo ta haña problema ku doño. So, wak diabel e por skucha bo orashon. Pero ora nos papia ku Dios na mente, diabel no por tene na nos mente. Anto p'esei bo ta komprondé, bo tin ku komprondé ku orashon mental ta un di e un di e aspektonan mas poderoso pa e kristian. Importante, ruman. Kiko mas? Hopi importante. Ki dia esnan ku ta bai shelu lo adorá nan Dios? Wak, tin un kos masha importante pa bo sa tambe ku esunnan ku ta bai shelu, nan tin un dia pa adorá Dios. Ban wak ke ta bisa. Foi na tera, foi na tera nan ta kuminsá prepará. Pasobra un bes bo ta mira tambe ku e dia ei ta kontinuá na unda? Na shelu. So ta shelu nos ta bai. Ban wak ke ta bisa. Isaías 58, 12 te ku 14. Ke ta bisa? Rápido. I bo mes hendenan lo traha e riunan antiguo di nobo, lo bo lanta e fundeshinan antiguo, i lo bo wòrdu yamá esun ku ta drecha e kibra den muraya. E kibrá den muraya. Esun ku ta drecha e kayanan unda hende por biba. Sí, 13. Riba dia di sabat bo warda bo pia di hasi bo mes gana riba mi dia santu. Ke bende esei ta papia na tera, aki bou nan e kristian, sí. I si bo yama dia di sabat un delisia, e dia santu di Señor onorabel, i si bo ondra esaki dor di bandoná bo mes kamindanan, Dor di no buska bo mes plaser. Dor di no buska bo mes plaser riba djabièrnè anochi aki. Kiko mas? I di no papia bo mes palabra. I di no papia bo mes palabranan. Kiko mas? E ora ei lo bo tin delisia den Señor. Pasobra un ta ora bo wak notisia. Pasobra un ta ora bo bai supermarket. Un ta ora bo papia bo mes palabra. Ta ora di Señor. Dikon? Beibel ta bisa nos, i riba e di shete dia Dios a bendishoná e di shete dia i Dios a santifik'é pa un propósito spesial. Espesial pa Dios. Anto e santu no mester kuminsá hasi pa ki bou. Wara e sabat, e di kuater mandamentu. Kiko mas? I lo mi hasi bo kore riba e alturanan di tera. Sí. Lo mi alimentá bo ku e herensia di bo tata Gloria Jakòb. Dios! Esei ta loke Señor ta hasi pa nos. Kiko mas? Pasobra e boka di Señor a papia. Pasobra no ta boka di Sete ta papia, pasobra ta boka di Señor ta papia. Mi ruman, awe tardi mi ke bisa bo ku e kristiannan ku ta bai shelu den e di dos kiko? Di dos? Di dos asenshon. Ora ku e mortonan den Kristu lo lanta, ora esunnan ku ta na bida lo wòrdu transformá huntu ku e 144.000. I Beibel ta bisa den buki di 1 Tesalonisensenan, i nan lo topa Hesus den nubianan, i nos lo subi ku Hesus pa mil añanan. Den kiko? Den e di dos asenshon. Ayer nos a bai promé i lo bai bin e di dos asenshon. Mi pregunta ta, bo ke ta partisipá den asenshon ei? Bo ke partisipá den asenshon ei? Pero awe tardi bo tin ku tuma un desishon. Ta tempu pa nos tuma desishon pa Hesus. Ta tempu pa nos para ketu i skucha Hesus su bos. P'esei ku ta importante pa kada un di nos komprondé. Kiko mas? Ban pa nos terminá pa nos a bisa bo. Unda e adorashon ta tuma lugá? Importante, unda e adorashon ta tuma lugá? Ban rápido. Lukas kuater versíkulo dieseis, I el a bin Nazaret, kaminda el a lanta komo mucha, i manera tabata su kustumber, el a bai den snoa, riba dia di sabat, i a lanta para pa lesa. Beibel ta bisa nos Ku Hesus, segun su kustumber, tabata snoa. Kaminda e adorashon ta tuma lugá na iglesia. Pero Beibel, Dios, nos mira awor ku Dios a permití pa nan sera iglesia. Anto mi pregunta ta, Bosnan ku ta warda sabat, unda bosnan ta adorá Dios? Esa ta e pregunta ku mi ta puntra awe nochi. Unda nos, unda nos komo wardó e sabat, iglesia ta sera. So e ta bisa ku ku Hesus ta segun su kustumber tabata bai snoa. Awe nochi mi ta bisa bo algu masha grandi. Mi rumannan wak pa un hende wara sabat tin preparashon pa wara sabat. Mi ruman wak si den siman bo no hasi nada pa Dios bo no ta bai tin un bon sabat. Pasobra e sabat e ta un preparashon. Preparashon den Dios su palabra. E siman aki ki bas ke palabra di Dios? Ki bas ke les di Sabbat School? Wak un pregunta ku bo tin ku puntra bo mes komo guardo di Sabbat. Uno, e siman, henter siman, ki ku ken bo papia tokante di Hesus? Di dos, Eigenlijk esei ta di tres. E di dos bisa ta kuantu tempu bo pasa hasiendo orashon na Dios. Pasobra si bo kere ku ta awe riba sábado bo hasié bo ta faya. So henter siman bo mester hasié. Ke si bo no pasa tempu den palabra, si bo no pasa tempu den orashon, wak pa bo tende sábado bo tin problema. E sábado ta un delisia. Wak ta un kompilashon di e seis dianan pa bo sosega riba di shete dia i tin e sosiegu spiritual i físika. Pero si bo no hasi nada, si ta riba bo mes interes bo ta ta, e sabat aki no ta un delisia. Wak e ta hopi importante pa nos komprondé e kos awenochi. Pasobra tin no ta hasi net, net nada pa Dios den semana, pero ora ta bin yega sabat, e ora no ta bai drenta e sabat. Pero abo ta bai drenta e sabat, pero bo no tin desi delisia den dje. Pasobra bo, bo, bo ta hasi pa letra. Wak mami ta kon ehempel. Mama pasa henter semana aki, dor estudio, trese palabra. Studia. Bo sa dikon? Hende ta puntra pregunta, mi tin amigu, mi ta lanta marduga dos or, ke bende, m'a keda, ruman bo sa ken ta bende un sábado dushi tambe? Pasobra e Spiritu Santu e ta kologa riba esun ku ta warda sábado. P'esei wak, wardadó di sábadonan tambe mester komprondé e kosnan aki. Importante ruman. Wak dikon? Pa esnan ku ta bai drenta no hasi manera nos ta hasi. Kere ku ta sai dia mata grupa nan mes, anto awo ta kore bin dicha di bin wara saba. No, e no ta bai asina ei. Bo sa dikon? Wak bo ta bini hende sinta den iglesia, e ta drumi. Òf el ta papia, mi sa mi ke nan ta papia. Wak e ta kansa di e ter siman. Ma mesun bibitu ku mi ta ta den siman lanta mardugá, e mesun bibitu mi ta lanta mañana. Wak un hende ku a mata su ku henter siman e no tin forsa wei. E ta kabesha drumi, e ta kansa drumi na e misa. Dios benshoná, Dios yuda nos, hermano. Kiko mas? Ki dia nos lo adorá nos Dios den shelu? Ok, ta importante pa bo sa ku ora e hende apseptá Hesus i ke ta bai shelu, i den e asenshon ku nos ta bai shelu, skucha bon, e personanan ku a muri sin a warda e sabat òf ku pa Dios Dios a declara nan como hustu, pasobra Dios tin un manera di huzga cu ami no por huzgu'é. Porque tin nan muri den tempo cu e tabata na desierto. Anto Dios ta considera nan tambe como hustu. No e nan cu ta tende manera nos no ta kere semper te, pero e nan cu e sabat no ta tei. Anto e hendenan ei, ora cu nos ta subi den e ascension bai den cielo, nos mester para riba un planeta. Pa nos warda un sabat riba e planeta ei, despues sigui asoba dikon e biahe pa shelu ta dura shete dia. Anto sigui e ora ei pa nos drenta shelu. Bo sa dikon? Skucha bon awor. Niun, pero niun hende Lo ta bai drenta shelu sin warda sabat. Sea bo ta ward'é fe awoki òf bo tin ku para riba e planeta pa warda un sabat dor ku Dios tene miserikòrdia. Bo no skucha tokante e sabat, bo a muri sin e sabat, pero pa Dios bo ta hustu, bo sa para riba e planeta. Ora ku esnan ku a warda e sabat huntu ku esnan ku no a ward'é ta ward'é riba e planeta, e ora ei Nos ta drenta shelu. Dikon? Skucha bon, pastor. Skucha bon, iglesianan. Niun, pero niun hende lo drenta shelu sin warda sabat. Mas ta un. Bo sa dikon? Wak dikon. Wak. Isaías 66, versíkulo 22 i 23. Ke ta bisa? Pasobra meskos ku e shelunan nobo i e tera nobo ku lo mi traha lo permanesé mi dilanti, Señor ta deklará, asina boso desendientenan i boso number, Nòmber. lo permanesé. Gloria a Dios. Amèn. Ken Beibel ta bisa nos ku di kiko? Pasobra meskos ku e shelunan nobo i e tera nobo Ku lo mi traha lo permenesé mi dilanti. Kaminda di shelu nobo i tera nobo, kaminda ku Dios ta bai bai ku nos den e di dos asenshon. Anto wak awor, skucha. Señor ta deklará. Awor tende awor. Asina boso desendientenan i boso nòmber lo permanesé. Sí, ke ta bisa? I lo ta di luna nobo pa luna nobo. Sí. I di sabat pa sabat. Den e tera nobo, den e shelu nobo, di luna nobo pa luna nobo i di sabat pa sabat den shelu. Amen. Ke ta pasa? Ku henter humanidat lo bin pa buig mi dilanti. Ken ta bisa? Señor ta bisa. Gloria na Señor. Amen. Amen, amen. Mi ke bisa por ultimo, mi ta bisa asina aki. E felisidat di mi i di mi famia ta solamente den Kristu Hesus. Amen. Mi ruman, e tardi nos felisidat no ta den e mundu aki. Nos felisidat ta den Kristu Hesus. Awe tardi bo ke bisa riba e wòl, mi ta mira awe atrobe. Pero bisa riba e wall, Mi kier ta di Hesus. Tur persona ku ta mira, pone mi kier ta di Hesus. Pone un kurason pa Hesus. Wak e kos aki mester demostra Hesus ku nos ta rekonosé Hesus pa nos komo tur kos. Ki bo ta bisa oe tardi? Ki bo ta bisa oe tardi? Amen. Ku bon Dios bendiciona nos. Miami ta dies or. Un tema fenomenal. Un tema ku lo bai mustra kiko Hesus lo bai hasi pa nos ora ku e bin bek. Ku bon Dios bendiciona nos grandemente. Nos ta bai sabat. Di mi parti mi kier extende un feliz sabat na kada un di bosan y ku e pas di Dios por reina den kada un di nos su corazon ora ku nos observa e sabat y nos tin delicia Tambe den e sabat. Un felis sabat na nos ruman Sharin Valks, Erikson Martina, Gildrian, Gildrian, Christina, Robert Hansen, Elisabeth Valentin, Kimberly de Jesus. Ah, danki pa e kurasonnan. Dios bendishobra bosan grandemente. Si tin mas persona subi pa mi menta bosan nomber i duna bosan felis sabat. Ah, Dios, Danny, Danny Davelar, Dios bendishona bo grandemente, mi hermano. Aishel Marcos, Dios bendishona bo felis i i felis sabat, mi hermano. Forsa pa Dios bendishona kada un di bosan grandemente. Tin mas? A tin mas rumannan ku mester duna un felis sabat. Nos bai resa un beki. Nos kere extende tambe na mama. Mama! Felis sabat. Ey Castillo, felis sabat no. Nos ta bai resa. Stil. Tin mas persona ku nos a lubidá. Subi rapidamente. Ok, nos tin Mireya Valts. Ah, i kier, bo kier ta di Jesus. Mi sa ku bo kier ta di Jesus, mi ruman. Un felis sábado tambe na bo, di nos parti, na nos ruman stimá Mireya Valts. Bon Dios bendiciona bo grandemente i bo famia, mi ruman. Ah, nos tin Sharin Valts tambe. Ah, bon Dios bendiciona bosan. Danki pa e, e bunita corazonnan ku nos ta mira ta bai alto ei. Ku bon Dios bendiciona kada un di bosan grandemente awe tardi. Ok? Danki pa e felis sabat, danki pa e sabat. Mi ke bisa ku Dios ta kontentu, rumannan. Ah, nos tin Elizabeth Valentin. Ah, Irene Valentin. Ah, nos tin Irene, mama di Elizabeth, no? Tambe nos ke duna un felis, un felis sabat. Exactamente. Exactamente, Sidney, ok? Nos ta kubo completamente. Ok? Nos ke bisa Elizabeth, nos ruman, ku Robert aki nan, un beka ta laga e pènan kai pega soño. Ok? Ok, nos tin mas rumannan ku ke subi pa duna un, un felis sabat. Laga nos subi rapidamente. Danki, danki pa e bunita kurasonnan. I ku bon Dios por bendishoná nos. Manda kurasonnan pa Hesus. Ah, so awe ta e sabat di Hesus. Verdad? Un dushi dia, nos ta mira ku e dia ta habri. Ata manera ora ku einan ta tira tiru, asina nos ta drenta den e sabat. Ta manera un dia spesial, un dia ku nos ta duna honor i gloria na nos Dios. No verdad? Ok, um, nos ta bai e ora na orashon. Mañana mainta dia soro. Nos tin un tema caliente mañana mainta. Anto un tema cu ta sumamente importante pa cada un di nos. Mañana mainta dia soro nos lo tin e tema aki. Nos bay reza. Nos bay gradici Señor. Amante Hesus, Tata di amor. Awe tardi bo yunan ta bin bo dilanti pa nos gradisí bo, Señor, pa e seis dianan ku nos a pasa huntu ku bo den estudio di bo palabra, den orashon, dedikashon. I ku awe riba e di shete dia ku ya ku solo a baha, Nos ke bin bo dilanti, Señor, pa nos gradisí bo pa e seis dianan i gradisí bo pa e dia spesial ku bo a apartá, un dia ku bo a bendishoná i un dia ku bo a santifiká. Danki, Señor, pa e dia aki i ku awe nochi kada oyente, kada ku ta mira, kada ku a skucha por tin delisia den e Sabat Santu, Señor. Señor bendiciona cada un cu ta mira, bendiciona cada un cu a scucha y cu e trabou cu abo tin cu haci pa medio di bo Spiritu Santo, nos ke roga na bo Señor pa convence cada alma di huicio y di pica y hala cada un di nos mas cerca bo. Ta cu nos den e dushi momentonan di Sabat y trece nos bek mañan mainta Dies or pa nos sigui papia nos kurasonnan na bo i ku nos por kue e palabranan ku wòrdu ekspresá na nos i ku nos tin keda den práktika den nos bidanan. Keda ku nos na un manera spesial, ta ku nos na un manera spesial, ta nos rogamentu, nos pidimentu, huntamente ku pordon di kada un di nos su faltanan, nos ta pidi den e dushi i tambe e poderoso nòmber di bo úniko Yu, E Yu Santu, Cristo Jesus. Amen. Tabata un placer. Ok. Kimberly de Jesus tambe. Un feliz sábado pa bo tambe, mi ruman. Y cu bon Dios por bendiciona bo san grandemente. Gera y Zoraida nan tambe. Genesis y su rumannan. Cu bon Dios bendiciona Kada un di bosan tambe awe nochi, ok? Laga nos bisa e ora ei ku bon Dios bendishoná bosan. Laga nos bisa te mañan mainta, dies or. Wak pa nos ta ei trempan, pasobra nos kuminsá nèt nèt mañan mainta, dies or. Ku bon Dios bendishoná nos grandemente.